เป็นยังไงบ้างได้กลุ่มแล้วยังเดี๋ยวเราเพื่อนจอยก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นคิวสุดท้ายนะครับถ้าตัดอีกรอบหนึ่งไม่เจอกันแล้วนะเจอกันวีคหน้าเลยนะครับโอเคนะครับต้องให้ได้ทั้งหมด7กลุ่มนะ crush everybody นะครับกลุ่มแรกเนี่ยจะต้อง present week ที่3ใครที่แบบอยากได้คะแนน 20% เร็วๆเนี่ยก็ present week 3เลยนะครับโอเค if you want to get เพราะว่าอันนี้เป็นคะแนนน่าจะเป็นคะแนนฟรีแหละคิดว่านะก็คงไม่อยากหักนะครับหักไปก็เดี๋ยวเราเครียดนะฮะ okay so grammar point here would be like I would say that it's all about grammar point that you need to understand for the TOEIC exam, right? Especially when it comes to the test for incomplete sentence part 5 and text completion part 6 actually. So basically the assignments aims to make sure that you understand in each point of view, okay, in each point of view from the grammar part, just because you need to do a lot of practice tests, and I think it might be useful if you can understand it properly, okay? So for week 3, right, each student need to present about tenses and passive voice, okay? Let's say like you need to research a bit of information from the internet, okay? And then let's say like what you understood, what you understand about it, and then try to present to your classmate. And I will add for more information for further clarification if you need it, okay? And for week 4, all right, so you can see like week by week, right? Week 3, this is the start one, starting point 1, right? Okay, let's say like week 3 is a presentation week, but actually we're gonna do the practice test as well. All right, gerund and infinitive, week 4, adjective, adverb, comparison, more or less things like that, right? Week 5, participles, present participle, past participle, ing, ed. That's it. Week 6, and then word formations, word choices, root, synonyms. So this is a little bit more about content, and you need to research a lot just because I think that it's too much detail on week 10, but it's after, let's say after midterm exam already. Okay, transition, coordinating conjunction, subordinating conjunction. Okay, and then if clause, relative clause, noun clause, that's it. นะครับ20คะแนนได้ไปเลยง่ายๆมีคำถามไหมครับสำหรับการกรุ๊ป10 คนได้ครับได้ขอให้แบบมีกลุ่มก็พอนะฮะ flexible มากก็คือถ้าใครไม่มีกลุ่มก็คือ8-9 คน10 คนก็ได้นะครับโอเคงั้นถ้าเคลียร์แล้วเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้สอนไม่เป็นไรนะวันแรกนะครับยังไม่อยากสอนแหละนะฮะเอาง่ายๆคืออย่างนั้นนะโอเคถ้าเคลียร์แล้วเรามาดูsample version ก่อนนะครับ Okay, for photo and question response, right? Okay, so basically it's all about, this is a part of listening comprehension, right? Listening test part 2. I think part 1 and 2 actually. Sample question would be, they are shaking hands, they are filling their glasses, right? And they are applauding his speaker, or they are waving their friends. So basically for photo, right? For the question, you need to understand the way that they pronounce verb action. โอเคไหมหมายถึงว่าเราต้องฟัง verb action ดีๆนะ so basically they are shaking, feeling, applauding, and waving is all about present continuous tense. Is that right? So what you need to understand is that try to imagine what will happen in that picture by listening present continuous tense here. เข้า
เข้าใจไหมฮะหมายถึงว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทรงเดียวกันก็คือ ing กับทุกข้อเลยหน้าที่ของเราคือ match ให้เข้ากับรูปภาพให้ได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเขาไปนั่งทำลิงก์พวกนี้นะกราฟิกก็มานะฮะมา sample question number 2 right okay the train is moving fast okay the train is moving fast it's a rainy day their umbrellas are in the closer and then they are walking on the sidewalk okay so basically for these types of question right what you hear from this test it might be different in terms of structure and tenses is that right but you will hear the same sound in that listening section ปกติแล้วเนี่ยมันจะฟัง เสียงคล้ายๆกันนะครับเช่นคำว่า train rain อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแบบเป็นเสียงโทนเดียวกันนั่นเองนะครับ umbrella are in a closer and working on the sidewalk ประมาณนี้นะครับซึ่งทีนี้ strategy ในการใช้ so basically for the strategy you need to listen ending song with ing first so we're going to practice together but I don't think it's quite hard for this section so maybe you can practice at home right for this class I just guide you what you are going to do for the test and that's it and the second one what you need to notice is that verb to be or linking verbs here is and are was were or seem become turn things like that anyway just listen right listen carefully and then match with that picture เข้าใจนะลองดูต่อถ้าซูมตัดปุ๊บเจอกันวิกหน้าเลยนะครับไม่สอนแล้วนะฮะโอเคไหมหรือว่าเราจะเรียนถึง4:30มีคน prefer อยากเรียนถึง4:30ไหมตัดเลยก็ได้ค่ะตัดไปเลยเนาะเราไปนั่งดู Netflix ดีกว่านะฮะจริงๆไม่มีอะไรมันแค่คอนเซ็ปต์แบบโฟโต้เฉยๆนะครับโอเค good all right for sample question number 3 right the carpenter is using a drill the patient is sitting up the driver is wearing gloves and then the dentist is treating that man okay so basically you need to notice about present continuous tense for example this is using is sitting is wearing or is treating okay just listen the same sound and the same pattern the same structure and you will get into it for when you need to see the picture and then you listen in the same time okay anyway you need to understand the vocabulary in context all right so basically it's all about like a vocabulary that you need to understand first but I don't think that is a problem for your major because you are major in English so you can understand something easy rightมา TOEIC พาร์ท 5แล้วไม่เอาเดี๋ยวไปทำในนั้นก่อนดีกว่า listening ไหมเบาๆนะฮะเดี๋ยวนะขอโทษนะเดี๋ยวก่อนหรือว่าเก็บ strategy ไปก่อนลองมาทำข้อสอบก่อนนะครับเดี๋ยวเขาไปนั่ง practice test week หน้าดีกว่าอันนี้คือเปิด general ไปให้หมดก่อนนะครับลองมาเช็คด้วยกันซิว่าข้อนี้ตอบข้อไหนดีขอ volunteer สักคนหนึ่งช่วยตอบคำถามนี้หน่อยครับง่ายๆตอบข้อ A ค่ะทำไมเอ่ย why เพราะว่าเป็น passive ค่ะว่าเหมือนมันน่าจะถูกส่งไปอย่างนั้นค่ะแล้วก็สังเกตคำว่า send ด้วยค่ะว่ามันเป็นช่อง3ค่ะโอเคเป็น passive voice ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น grammar aspect ที่เมื่อกี้ที่เราให้ present ก็คือเรื่อง tense กับ passive นั่นเองนะครับถ้าเป็นไปได้เราเอาข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับ grammar ที่เราจะ present มาโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยก็ดีนะครับเราจะได้ get to the point ด้วยลองมาดูนะครับข้อนี้มีคนตอบข้อ A เพราะว่า1ก็คือ the document you requested is ready นะครับอันนี้เป็น sentence นะครับถ้าสังเกตถ้ามันเชื่อมด้วย and ว่า fanboys ทุกตัวเนี่ยเป็นไง
ถ้าเชื่อมด้วยแฟนแสดงว่า compound sentence เข้าใจคำว่า sentence มันจะมี simple sentence ถูกไหมฮะแล้วก็ compound sentence แล้วก็ complex sentence นะครับถ้าเชื่อมด้วย fan boys นะครับ fan boys นะก็คือเป็น compound sentence แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกsubordinate พวก although even though พวกนี้เนี่ยก็จะเป็น complex structure นั่นเองนะครับส่วนข้อนี้เนี่ยคือเราต้องการว่ายังไงฮะก็คือ meaning ต้องได้กับ grammar ต้องดีนั่นเองนะครับก็คือ will be ง่ายๆก่อนนะฮะแต่ข้อสอบจริงน่าจะยากกว่านี้โอเคนะครับ so for this one right so you need to understand the structure first and then you need to review about grammar okay grammar part present simple tense future simple tense or when it comes to do in the same sentence pattern. So what you need to understand is that you need to differentiate or make a difference between in each you know sentence. Okay, that's it. เดี๋ยวเขามาทำโจทย์ด้วยกันนะครับอันนี้คือง่ายๆก่อน clear นะครับสังเกตว่า choice นะ choice มันก็จะให้มาเป็น structure เหมือนกันก็คือถ้าเขาวัดเรื่อง structure วัดเรื่อง grammar นะครับมันก็จะไม่มี vocab เข้ามาถูกป่ะมันก็จะเป็น will be verb have been verb being key ก็คือว่าเราต้องรู้จักทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้เป็น future หรือว่าอันนี้เป็นwas were ถูกไหมฮะ has been ก็ present perfect นะครับหรือว่าแบบ verb being ก็จะเป็น passive form นั่นเองนะครับลองอีกสักข้อหนึ่งดีกว่านะครับลุ้นให้ซูมตัดเร็วๆนะอยู่โอเคมาครับข้อนี้มีวอลันเทียร์ไหมเอ่ยตอบเข้ามาได้นะครับตอบใน text message ก็ได้นะหรือว่าจะพูดก็ได้แล้วแต่เรามีคนตอบเข้ามาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับมีใครอยากพูดบ้างลองพูดก็ได้นะอยากฟังเสียงyeah มาลองอธิบายให้หน่อยสิbusiness person is noun so we have to add some adjective so successful is the adjective yeah All right, thank you so much. Okay, so for this question, right, so you can see the blank business person always dresses appropriately. So this is the simple sentence here, right? So what you need to fill up in that blank is that you need to understand the part of speech, all right? So basically, we know that this one is a noun, right? So before noun would be adjective, and what you need to see is that what is that? The form of adjective. So basically success is a noun, right? Succeed is a verb. Successful is adjective and succession is a noun, but it's different meaning from success here, okay? So the answer may go for successful here just because it appropriate answer for this sentence, okay? So what you need to understand is that word formation, I'm going to review it again just because a lot of detail about word formations and root, prefix, suffix, right? Word function, word orders, things like that. So anyway, too much detail, so we can come up later, maybe next week. Okay, so part of speech here. So basically you need to understand the form, okay? Notice it again, form of part of speech, okay? Noun. So you can see like this one is noun as well, right? But it's different meaning. So we need to differentiate or make a difference between the two. Which one is noun in that specific meaning or the other one is different meaning, right? Verb, adjective, or adverb here. Okay, so basically you need to understand part of speech first and then you can do the test. This one might not be really hard for all of you, but basically for the vocabulary test, I think it might be a little bit challenging for incomplete sentence
test of 2021 right ประมาณนี้นะครับโอเคช้าๆหน่อยนะช้าๆได้พระเล่มงาม คือต้องสอนลายเสร็จนะฮะ301ด้วยโอเคทีนี้นะครับลองอีกสักข้อหนึ่งก่อนไปนะครับตอบเข้ามาได้นะครับลองตอบเข้ามาได้ก็คือตอบใน inbox ก็ได้หรือว่าใครที่ prefer จะพูดก็ feel free to do soนะครับมีคนอยากพูดไหม volunteer สักคนหนึ่งเป็นตัวแทนของเสกเราใหญ่มากเลยนะครับเกือบ50คนนะ แบบ I'm surprised นะฮะ surprise มากมีคนตอบ D-Doc นะครับอยากฟังคนพูดสักคนหนึ่งลองรอก่อนรอได้รออยู่ I think Sahat Fawad want to speak. Yeah. Okay, go ahead. 1, 2, 3, go. ลองพูดดู Sahat Fawad, please. Yeah. นะช่วยกันนะครับ class participation นะฮะมีไหมครับตอนนี้ Excuse me. Okay, good. 1, 2, 3, go. Okay, for this dialogue, I think submit is the best choice because when you want to apply for your work or for your job, you have to submit something like your resume or your experience to the HR or human resource like that. It's, All right. This dialogue is like they focus on vocabulary. All So right, good. every choices that show us right now, they must have the different meaning for each. Okay. Wow, surprise. Thank you so much. Thank you นะครับขอบคุณครับ All right, so for this question, right, I'm going to say that it's all about sentence structure as well as word choices or vocabulary test actually. All right. So if you are interested, so you can see like this one would be if clause or conditional sentence. Is that right? And then you need to understand the context, but it's not that hard here. But when it comes to do the real test or maybe upcoming test that you are going to test for the TOEIC, it might be a little bit difficult than this, but this one might be general, right? General test that can keep you understanding about it, all right? Please blank your resume. So the context here is all about your resume. This is the key or hint here, right? Your resume. So let's say like, if once you do the test for filling gap or put the right word into that blank, you need to understand in each vocabulary here. For example, like compose. So you need to understand this one first. Revise, apply, or submit. Okay? Try to put it into that blank. Compose your resume. It's unreasonable? No, right? Revise your resume. Maybe, probably yes. Or apply your resume. But apply, it might not be the right context here, right? Apply for a position, apply to someone, to something, things like that. And then submit your resume. So here, you can see like the context here is human resource office, is that right? So the answer will go for submit your resume here. Okay, and
So for those of you, if you see lots of vocabulary that you may not be familiar with, what you need to do is that you have to guess within the context ก็คือถ้าเกิดว่ามันเจอคำศัพท์ที่มันอาจจะยังไงฮะไม่รู้หรือว่าคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยคุ้นแล้วกันนะฮะก็อาจต้องเดาจาก context ไปนะครับ so here I think maybe it is useful for all of you that you can guess the meaning of vocabulary in that context, okay? And then make sure that you got lots of vocabulary. So you need to learn a lot about prefixes, suffixes, or root here, just because it tests your ability to know the vocabulary, okay? Do you understand this? Yes, of course. Yes. Yes. นะครับ yes ไปก่อนนะครับห้ามบอกว่า no นะฮะ okay next one แป๊บหนึ่งนะอันนี้ text completion ก่อนไปนะครับลองดูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง identify the main idea ลองหา main idea แล้วก็พิมพ์เข้ามาใน inbox ครับผมให้เราให้เวลาอ่านนะเดี๋ยวอาจารย์เดลเดอร์จะให้เรา give you time to consider this text first and I just want you to find the main idea here ก็คือหา main idea สรุปมานะครับว่า main idea คืออะไรตอบเข้ามาได้นะครับใน inbox okay I give you for 5 minutes to consider this text alrightมีคนตอบเข้ามาแล้วนะครับ economic crisis of Villa Market department store เป็น main idea นะครับพิมพ์เข้ามาได้นะครับขอสัก50 คนที่ฟังอยู่ 10% พอนะครับ10 คน10 คนนี่ 20% ขออีกลองพิมพ์เข้ามาก่อนได้นะอยู่Okay, the economic crisis and its effects on local business นะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยเราจะได้ get to the point นะครับI just want to check your understanding with that passage just because I think it's crucial for your reading comprehension as well. Villa Market เผชิญวิกฤตยอดขายตกเกิดการเลิกจ้างงานโอเคดีมากครับ and then the effect of recession on local business พิมพ์เข้ามาได้ครับให้ครบ10 คนเดี๋ยวเราเปลี่ยนสไลด์นะฮะ
all right villa market crisis นะครับเรา refresh ได้นะหมายถึงว่าการหา main idea เนี่ยพอเรา get to the point ปุ๊บนะครับแล้วก็อยู่ก็ต้องเขียนเป็นเวอร์ชันของตัวอยู่เองเราเรียกว่า refreshing หรือว่า paraphrasing นะครับเดี๋ยวลองนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5อีก5คนครับมาเลยถ้าไม่ถึง10คนไม่เปลี่ยนสไลด์นะอยู่ก็คือจะ freeze สไลด์นี้อย่างเดียวนะฮะอันนี้ใครยังไม่มีกลุ่มในgrammar presentation บ้างครับตอนนี้ได้มาแล้วคือโทษทีนะขอเช็คก่อนมี week 6 participle phrase นะครับweek 6ไปแล้ว week 4 gerund infinitive นะ week 12 อันนี้หลังสุดเลยนะครับก็คือ if clause relative clause now clause week 3 ก็คือ tense passive voice week 5 adjective adverb comparison โอเคเหลือ1 2 3 4 5เหลืออีก2กลุ่มนะครับเดี๋ยวเราช่วยรวบรวมเข้าไปในโพสต์ใน LINE เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องคะแนนนะอยู่ alright it's enoughลองมาดูกันนะครับfor text completion นะครับแล้วทำทีละข้อนะฮะอยู่ต้องจำ อยู่ต้องจำไอ้ตัวพวกนี้ก่อน decreasing increasing stabilizing แล้วก็ advertising นะครับแล้วก็ลองไปตอบข้อ1สิอีกครั้งนะจำข้อ1ให้ได้ก่อนนะ decreasing increasing stabilizing and advertising โอเคแล้วก็ไป fill ใน blank แรกมานี่เย้มีคนตอบเข้ามาแล้วขอคนอธิบายสักคนหนึ่งได้ไหมมีเปล่าตอบ A นะครับก็คือ decreasing ลองทำไมทำไมถึงตอบ A why not other choices I think there is a hint. The hint, I think the hint is Villa Market Store has been hit by something. So I think it will make the bad effect for the next sentence. So okay. decrease, so the decrease rate, it can show that how bad or how trouble of the effect from the villa market is. Okay, thank you so much. Okay, perfect answer actually. All right, so basically you need to understand the previous sentence first, and then you have to make it relevant information from that text. So basically, I just want you to understand the main idea first, just because the text completion tests your ability to understand the main idea first, and then you can fill the right word in the right context. Okay, so basically here, Villa Market department store had
has been hit, okay, has been hit hard by the current recession. So you need to understand this is the key word here, right? Recession, it means the economic crisis, is that right? Okay, so the option here would be the meaning of the vocabulary in that context would be negative meaning instead of positive. Is that right? So the answer may go for A, decreasing. Do you understand? Yes, right? Okay, good. Next one เราจำคำตอบกันนะ อันนี้นะครับมีคำว่า train lay off take on แล้วก็ interview อีกครั้งนะ train lay off take on interview ไปทำต่อเลยปาดมาเลยตอบเข้ามาได้แล้วครับ lay off นั่นเองนะครับมีคนตอบ lay off นะฮะตอบเข้ามาเลยตอบปุ๊บขอ volunteer อธิบายครับผมเราสามารถใช้เพื่อนพูดได้นะครับถ้าเราไม่อยากพูด โอเคนะ So any volunteer wanna explain the reason why you choose B-boy or lay off here? Oh, I think I answered B because there was a keyword that it said job loss, yes, it's becoming more widespread problem. Yes, so that's why I choose B, layoff, which mean which I think is mean unemployed. Okay, good. Thank you so much. All right. So basically this one would be the meaning and context as well, right? So once you got the main point of that passage or a paragraph, so you are able to understand which one would be the alternative or best answer for your choosing choices, right? So basically this one is the verse part. So you have to understand the verse. First, the bad part of is that we have to had, we must to, right? To something. So the meaning here would be negative as well. So you need to differentiate between 1, 2, 3, or 4. Which one will go for the negative meaning of that word? So the answer would go for layoff just because, you know, these consequences of that action, it means that a company or you know, someone may be laid off in order to make something better. Right, good. Thank you so much. So you can see from the next context as well, just because like job loss is becoming a more widespread problem as the recession deepens. It means that the context here is negative. Okay, do you understand this? Okay, try to understand the sentence first and then you can choose the right answer. Just because new TOEIC test for this part, it might be a little bit difficult than this, but this one would be like a general concept that you have to understand first. All right. ต่อนะครับยังไม่ตัดนะครับลุ้นมากโอเค ข้อถัดไปจำคำตอบก่อนนะ beneficiary benefactors beneficial แล้วก็ benefit นะครับ beneficiaries benefactors beneficial and then benefit นะครับมาทำข้อสุดท้ายดีกว่าอยู่ตอบเข้ามาได้นะครับมีคนตอบ D-Doc นะฮะ
ตอบเข้ามาได้เลยนะฮะ deduct คืออะไรเอ่ย Any volunteer wanna explain for the question number 3?มีไหมครับ Any volunteer want to explain a little bit about blank 3?ไม่มีใช่ไหมหรือว่า random ได้นะ So I answered DDoC benefits because all of these choices benefits, the unemployment benefits is the right meaning. The benefits here is the money that you get when you are unemployed. And the sentence, the job loss, has caused people to ask for the unemployment benefits. So I think the DDoC is the right answer here. All right, good. Thank you so much. No need to explain for more. It's because it's perfectly answered. Okay, perfect answer for all of you already. Thank you so much for your actively participate in this class, right? I hope that you enjoy from my class. Okay. So tip and strategy for text completion here is that you need to understand specific vocabulary. So you need to understand which one is suit for that blank and which one is appropriate to be that answer. Is that right? And I think what you need to do is that you have to do a practice test, and maybe next week we are going to do lots of more practice tests together. But for today's class, it's all about like give you overview of your TOEIC test first, and then you can come up with a good score later. All right. And vocabulary here might be a little bit tricky. You can see like from the question number 3, right? Beneficiary, benefactors, beneficial, and benefits, right? So what you need to do is that you have to make sure which one is a form of that part of speech. For example, like this one would be now, right? Now, plural form.